norok je mantui je suktui soyabin alu mairum tai berma dail obo haike chung tulai kha otumani chung tabuk sok paidra bojagao SK para borok phairik tongo kisa haksalung laije SK para longtrai SK para chung ta sok paikha senior sibla rok chung je team longtrai Belgium committee civil society ni je team plus member product sini je TIPRA Motha tei chung khaileka oh je dag ni mate phaji do je dag ni mate phaji ni sosin ni raju korbong bobele kino samung khlai tongo Di 13 tarik April 2020 Long Privilege Election Committee di unit tei TIPRA Motha ni Chubachu bai tei oroni local borok ni jotone support bai tini bo je bialo klaijak borok rono mairum maikha saban berma rok kisa baglai tongo Long Privilege Election Committee unit tei TIPRA Motha tei oroni bazar ni lukurung ni chupamong bai hambai belai hambai chung tabugo jagao thaisingo chung thangka ayango Khakchang Kami tai bailo Roaja abo hake koyekta para miliwi ajaga 70 family riwi chung tabuk longtarai ni SK para ajagao chung phailajak chini je chuktui manai khwnai tubulai chung phailaika ajagao kwrung sajagao kai norok nugui manana chung tabugoro SK para sok pailai drop ajagao chung Longtrai Belgium Action Committee of Civil Society ni unit tai Longtrai Belgium ni TIPRA Motha ni organization ngai chung te mantui Chubachu tubulai chung phailai ka ajagao joto lokoni Chubachu tongo jotono belai hambai lamsogo